Bajka o ribaru i ribici. Živeo je starac sa staricom pokraj samoga sinjega mora. Živjeli u trošnoj zemunici ravno 33 godinice. Alovom starac lovio ribu, starica je pređu ispredala. Jednom alov on u more baci, vrati mrežu muljem otežalu. Po drugi put kad alov zabaci, on ga punog morske trave vrati. Treći put je alov zabacio, jednu tek ribicu uhvatio. Jedinu, ali ne običnu, zlatnu. Poče ribica starca moliti i ljudskim ga glasom preklinjati. Pusti me, starču, sinje more, skupim ću se otkupiti darom, bilo čime što je tebi drago. Zadivi se starac i uplaši, ribari već 33 leta, ali još ne ču da riba govori. Pažljivo je u more pustio i ovako ribi izustio. Bog nek je s tobom, zlatna ribice, ne treba mi tvojega otkupa, već se vrati moru na pučinu, na sinju širinu. Kad se starac babi povratio, o velikom čudu ispričao. Danaske sam ribu ulovio, ne običnu, već ribicu zlatnu. Ljudskim glasom riba prozborila, da je pustim u more molila. I teški mi otkup ponudila, davala mi što god mi je drago, ali ja otkup uzeti ne smedoh, već je pustih u to sinje more. Poče starica grditi starca. Budalino, jadna prostačino, zašto nisi otkupa uzeo? Bar da si joj korito tražio, naše nam se sasvim rascepilo. Jadni starac sinje moru pođe, a more se nešto razigralo. Pa on stade ribu dozivati, izronila riba te ga pita. Koja li ti je nevolja, starče? S poklonom joj starac odgovara. Smiluj se, gospodarice ribo, starica me gadno izgrdila, ne daje mi mira ni pokoja. Željna baba novoga korita, naše nam se sasvim rascepilo. Odgovara mu zlatna ribica. Ne jadikuj, pođi domu s mirom, bit će vama novca to korito. Kad se starac babi povratio, sedi stara pred novim koritom, ali još više ga starica grdi. Budalino, jadna prostačino, zar da tražiš, budalo, korito? Koja korist nama od korita? Vrati se, ribici glupačino, pokloni se, kuću joj zatraži. Opet starac moru sinjem pođe, a sinje se more uzmutilo. Stade ribu dozivati zlatnu, izronila riba pa ga pita. Koja li ti je nevolja, starče? S poklonom joj starac odgovara. Smiluj se, gospodarice ribo, baba mi se grdno rasrdila, ne daje mi mira ni pokoja. Kuću traži baba džangrizava. Odgovara zlatna ribičica. Ne jadikuj, pođi domu s mirom, nek joj bude, imat ćete kuću. Pođe starac svojoj zemunici, ali od nje ni spomena nema. Pred njim nova kuća sa izbama, od cigala pobeljeni odžak, a kapija od hrasta tesana. Starica mu sedi za prozorom, čim ga vide poče ga grditi. Budalino, jadna prostačino, našla luda da kuću zatraži, s mesta idi ribi se pokloni, neću da sam kaljava seljanka, hoću da sam gospa vlastelinka. Opet starac moru sinjem pođe, a sinje se more uzburkalo. Stade ribu dozivati zlatnu. Izronila riba pa ga pita. Koja ti je sad nevolja, starče? S poklonom joj starac odgovara. Smiluj se, gospodarice ribo, još me više izgrdila stara, ne daje mi mira ni pokoja. Neće više da bude seljanka, hoće da je gospa vlastelinka. Odgovara zlatna ribičica. Ne jadikuj, pođi domu s mirom. Kad se starac povratio babi, a pred njime visoki dvorovi,
Pred ulazom stoji mu starica u lajbeku skupom od samura. Na glavi joj tepe od brokata, vrat otežale niske bisera. Na rukama prstenje od zlata, na nogama crvene čizmice. Oko nje se sluge užurbale, a ona ih za perčine vuče. Babi svojoj starac govorio: Zdravo da si, gospo Vlastelinko, jel ti sada zadovoljna duša? Ali baba na njega povika, otera ga u štalu da služi. Neko vreme zatim postojalo, još se gore baba nadurila. Opet šalje starca ribi zlatnoj. S mesta idi, ribi se pokloni, neću više da sam Vlastelinka, hoću da sam svemoćna carica. Uplaši se starac, preklinje je. Da se nisi bunike najela, ne znaš zborit, ne znaš ni hodati, bit ćeš ruga carevini celoj. Ljuto se rasrdila stara, pa udari po obrazu muža. Šušo jedna, zar da se protiviš volji mojoj gospe Vlastelinke? Odmah idi kad ti lepo kažem, nećeš milom, povešće te silom. Uputi se starac moru Sinju, a Sinje se more zamračilo. Stade ribu dozivati zlatnu. Izronila riba pa ga pita: Koja ti je sad nevolja, starče? S poklonom joj starac odgovara: Smiluj se, gospodarice ribo. Opet mi se pomamila baba, neće više da je Vlastelinka, hoće da je svemoćna carica. Odgovara zlatna ribičica: Ne jadikuj, pođi domu s mirom, neka bude kad hoće carica. Kad se starac babi povratio, pred njim carski dvori i palate. Usred dvora ugleda staricu, gdje za stolom sedi ko carica. Služe boljari i dvorani, pa je nude prekomorskim vinom i zalažu šećer medenjakom. Oko nje pak stoji straža ljuta, svi nadžake drže na plećima. Kad to vide, starac uplaši se, do nogu se pokloni carici. Zdravo da si, carska kruno zlatna, jel ti sada duša zadovoljna? Ali baba starca i ne gleda, već mig dade da ga oteraju. Navale boljari i dvorani, jadna starca za gušu hvataju. Napolje ga straža izbacila, umalo mu glavu ne skinula, a pred dvorom narod mu se ruga. Što si tražio, to i našao, nek ti bude od sada nauka, da ne skačeš u saone tuđe. Neko vreme zatim postojalo, još gore se nadurila stara, ljude šalje da joj muža traže. Pronađoše, dovedoše starca. Tad starica govorila starcu: S mesta idi, ribi se pokloni, neću da sam svemoćna carica, hoću da sam nad morem vladarka, da uživam u moru sinjemu, da me zlatna riba poslužuje, da mi svaku želju ispunjuje. Ne smede se starac protiviti, ni rečice jedne prozboriti. Već on pođe onom moru Sinju, a po moru podigla se bura. Srditi se uzburkali vali, propinju se i urliču grozno. Stade ribu dozivati zlatnu, izronila riba pa ga pita: Koja ti je sad nevolja, starče? S poklonom joj starac odgovara: Smiluj se, gospodarice ribo, šta da radim sa prokletom babom? Neće da je svemoćna carica, hoće da je nad morem vladarka, da uživa u moru Sinjemu, a ti glavom da je poslužuješ, da joj svaku želju ispunjuješ. Zlatna riba ništa ne prospori, samo repom po vodi zapljusnu i uroni u morsku dubinu. Dugo starac odgovor čekao, ne dočeka, babi se vratio. Kad gle, pred njim zemunica stara, pored vrata snuždila se baba i pred njome raspuklo korito.